Soy Gloria Constanza Jiménez Castañeda. Quiero comentarles mi experiencia con el uso del dispositivo RonquiStop. Fui diagnosticada hace 14 años con apnea del sueño. Inicié tratamiento usando el CPAP. Lo usé todas las noches. Incluso lo llevaba cuando salía de viaje, me ayudó muchísimo, lógicamente es un punto importante en el tratamiento. Me hablaron hace 7 años del tratamiento que podía ayudar a mejorar el sueño y el evitar las consecuencias que este diagnóstico trae. La doctora Adriana Obirne del Centro Médico Imbanaco me remitió donde la doctora Lucía Garcés. Ella me tomó unas placas, me habló del tratamiento coayudante y inicié ese tratamiento hace 7 años. Durante estos 7 años lo he usado todas las noches, uso las placas, los dispositivos. Despierto sin cansancio, me despierto más relajada. Ha sido una gran ayuda. Hace un año, el año pasado, a nivel de octubre, me hicieron un polisomnograma de control. Encontraron que ya no necesito el uso del CPAP y la recomendación fue continuar usando el dispositivo de RonquiStop. La doctora ha revisado mi placa, tengo las mismas placas, el mismo dispositivo desde hace 7 años, no he necesitado cambiarlo y ha sido de gran ayuda y de gran apoyo en mi tratamiento. Desde que utilizo el dispositivo, la mejoría se ha notado en que duermo con más tranquilidad sabiendo que aunque cambie de posición, no voy a producir el ronquido, que es esa apnea que lleva a consecuencias tan funestas como es la pérdida de la memoria, como son los daños cardiovasculares. El corazón se agranda por el esfuerzo que tiene que hacer el cuerpo, la sangre y todo el sistema circulatorio para poder oxigenar el cerebro. Entonces le brinda a uno tranquilidad el saber que este tratamiento coayuda en el proceso de recuperación del diagnóstico y que ya en este momento me siento muy tranquila y muy contenta de no tener que usar el CPAP y la tranquilidad que me da el continuar usando el RonquiStop. Durante estos 7 años de tratamiento, la doctora ha recomendado un control semestral y al acudir a esos controles, la doctora, además de revisar que la placa está funcionando adecuadamente, le hace la limpieza, nos da recomendaciones sobre el cuidado y si ella observa que hay algo en lo que pueda apoyarnos en su profesión como odontóloga, nos hace las recomendaciones, nos brinda también la atención. Si hay algo que no pueda hacer ella en el momento, nos remite donde algún otro profesional. La calidez, la calidad, la atención que brindan aquí en la Clínica Santa Luciana es una atención óptima. Yo les recomiendo que puedan asistir, que puedan venir, que puedan ustedes vivir la experiencia que yo he vivido, que puedan acudir y recomendar la clínica si tienen algún familiar que ronca. Es un factor importantísimo el poder ayudar a ese familiar informando de la existencia de esta clínica, Clínica Santa Luciana.